Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, terima kasih bala peninga semua kita begulai enggau aku ke sekali tu. Tadi aku udah nganjur tusun 23, diatu aku datai baru ba tusun ke 24. Nya alai ngagai bala kita ke baru begulai enggau aku, channel RTC sigi nadai jadual menyadi. Lama aku udah nyebut jaku tu ari suba-suba bala ke udah nitihka aku, ke lama udah nitihka aku, sida nemu chara RTC. Em. Nadai jadual, nadai tatak ni pemayuh maya aku ka nganjung mayuh, aku nganjung mayuh. Kala ku dalam sehari menyadi suba au ah taun taun ke dulu agi sampai tujuh lapan tusun sehari. Laban nya maya aku kelepa aku mansi aku kena lepa aku enda ulih nganjung ke kita. Nya alai awak ke aku ngatur channel tu menyadi au ah em. Aram kita mending ka tusun ke 24. Nyadi ba ujung tusun 23 nyabur sebayan ngemai bala iya mupuk Ninggal ke endur nya laban ngelak ke janan iya belaban enggau entis. Getu udah danji deh. Keling udah madah entis enda tau enda dibunuh janan. Nadai orang tau munuh entis kelimpah ari janan. Kelebih agi janan empu ngingatka duku iya enda tau dengkah ke depan tap ke nyamai ke jaku nya menyadi au ngagai orang bukai. Tang duku iya enda tau enda bedengah orang ke benama Entis. Tu iya. Em. Nya alai sepengudah sida ke ninggal ke endur nya tadi, nya mejanan. Iya lalu mekechit ari tanah menyadi nadai berasai tak kering amat janan. Sekumbang iya ke udah ngenatai ke terimpu kedua kali ba menua Abung. Ingat suba iya ngemai Inah neh. Tu kedua meh tu kayau iya enggau anak iya enggau bala sida nyabur sebayan. Tak sekali kechit iya perejuk iya menyadi ari tanah iya mengkechit kaki lalu tepanggai da tanju. Huh. Pia mega laban tis ke udah ngangau ngasuh hantu gerasi ngayan keterimpu. Tang utai ke nyadi maya tu menyadi. Nadai antu gerasi ngayan ke diri empu. Nadai. Ribut nadai muput. Semua utai nadai. Em. Munyi antu nyeru mega nadai. Tanah berenyang mega nadai. Dini ka bisi. Kita nemu meh menyadi ga lubang nya tadi udah disempal. Lang Layung Junau udah disempal Uncha Unching. Tu pengawa sida iya. Ini ka nyadi ninga. Enda lubang pending ti ditejal sempal baka nya mega kitai enda ninga. Huh kapa gerasi enda tinduk ne menyadi siang hari nya alai nyabur sebayan enda mai sida ngalah ke menua entis tu malam. Gantu bejalai malam siang tinduk kepa gerasi enda bekuru au a. Nya mentis iya ke megai duku iya empu. Pia mega tangkin rajut iya. Huh enda nemu ku entah enti kitai nyelawit ke menyadi nyu panjai jaku kitai. Ndai buah de ndai buah de belit-belit ke au. Nya alai meda janan ke udah ba mua iya. Dia de janan mata de pelut ke menyadi ngintis mega de pelut ke. Tak nitih ke nama iya meh nya baka manuk nama anu entis ka bebintis seduai iya. Nyu betitir seduai iya de tanju maya nya bepeling. Nyu bepusin seduai iya. Orang bukai nadai agi. Sunyi menua nya. Nya alai lebuh seduai ke bepusin nitir pangan diri empu. Dia deh janan lalu bejaku munyi tu lama endar nya udah deh tat ke iya dalam ati. Unggal Entis. Siku entara tua sigi ke penudi meda mata panas, sigi penudi memata meda dunya. Bayak ke aku tau ke dei. Chara aku enggau entis aku enggai belalai. Kesema ka ku alah. Alah meh aku. Sigi naka tu aja meh aku. Kesema ke mega di parai ngambi di puas ati. Aku enda ngambi pala apai enggau indai aku ngena chara aku enchuri. Terus terang aku madah. Taja aku nemu pala apai enggau indai aku teringka ba atas pedilang di dia. Tang aku ngambi nya enti aku ulih talah lalu telaban ke di empu. Aku ukai orang enchuri aku unggal. Aku mega enda bula ke semaya. Nya alai unggal entis. Diatu aku meri di peluang unggal. Sangkuh ke munuh niang apai aku. Ambi unggal. Kesema ke aku labuh tejelepi. Dia da ngena sangkuh nya di ngentung aku. Tang enti di mega tejelepi tumbang. Dia da aku mega deka ngentung di ngena sangkuh nya. Ambi ke sama ngasai ke nama utai ke dasai ke apai aku. Dentung di ngena sangkuh dada apai aku. Sigi tenyudah nyadi bangkai apai aku kedirit di suba dasuh di depumpung pala. Menyadi aku abung malu malu ke di nya alai mumpung pala nya taja iya udah nyadi bangkai. Ke batang-batang ke bendar ukai abung munuh apai aku tang di ke munuh apai aku. Tu diatu aku datai unggal entis. Ambi sangkuh nya unggal. Kena bebasa ke pangan diri empu. Aku nemu di ulih bebasa ke nya. Nya peminta aku ke penudi unggal. Baik aku mati tau ke di dulu parai ari aku. Nya peminta. Pia ku Janan bejaku. Minta entis ngambi sangkuh ke dikena iya suba uhh debanchak ngagai dada niang apai iya tuai rumah unsa. Nya ke ngasuh entis menyadi huh. Nyampau iya ka nitih ke jaku Janan. Aku udah munuh babi, atur barang ku aku. Pia dek ku jaku Entis tu tadi. Enda aku nitih ke peminta deh unggal. Aku baru tau minta ari di unggal. Huh. Pia dek ku jaku. Nya meninga entis ke enggai ngambi sangkuh nya tadi ke bilik. Dia deh Janan lalu mengkechit iya ke tengah ruai. Mengkechit ke tengah ruai kenu ku ensera. Iya ka belanda tama ke bilik tang mentis. Belanda dentis lalu tangkap iya ba buk Janan. Tarit tarit ke Janan menyadi kering enda entis maya nya. Mat ngelenggi pala janan ditarit ke iya. Ukai ditarit, tarit pia aja nya. Tar tarit baka ka nempalung peda dejanan surut baru ke tanjau. Degasak kentis. Ha. Nya meh janan ke ngasai ke terimpu ke tarit kentis baka nya. Nya meh iya sekali agi nguji iya belanda kulu ke. Em. Ba belanda dia nya mentis mega belanda nyu beteguyat detanju nya tadi endur duai sama bela belanda. Nadai giga jalai janan ka tama nama ke terimpu keruai degasak kentis. Nya meh meda ke baka nya dia deh janan tu tadi berunding. Ba belanda Daya kili ke tanju ili. Baka nya ga entis. Sekira ke enggai ngasuh iya nama ke terimpu keruai. Nya. Tang laban janan tu pintar menyadi. Lebuh iya ke belanda nya tadi, dia iya bisi beratika. Nyadi bisi sengkuar siti buluh deh. Ke dikena sida dia nyembi kelambi diri empu. Kelambi ku orang kelia menyadi nadai sida ngena nyebut nya baju. Au aa. Kadang-kadang orang munya sida iya ngaga kelambi, kelambi tekalung, kelambi taya uhh ditenun orang au kelambi ubung. Dia enda orang nyembi kain semua. Nya meh meh ke belanda nya tadi iya meda bisi ke kena nyembi nya tadi buluh. Dia ditarit ke buluh nya tadi. Laban umbas iya ga penyauh entara iya enggau ja enggau entis laban entis ke enda ngasuh iya tama. Dambi iya nya tadar simpung iya menyadi tajam endar. Nya meh belanda baru ke janan tadi ke tengah entis mega ngagai. Enda mukai mukai dejanan tu tadi laban iya ke tulih ke runding nya. Dia debuluh nya tadi. Tar pusin ke ngagai puchuk pulur. Iya ke endur gendang tepanggai. Nama denda ngambi sangkuh nya unggal. Nyin. Palik ngagai puchuk pulur. Sigi ku banchak ngena tu mensia nyin. Nya. Tu ke ngasuh entis takut laban anak iya aya gendang ka debanchak janan ngena buluh ruas nya. Hmm. Nya baru entis bejaku anu guai unggal. Tu ukai laya deh enggau iya, ukai laya nah enggai nyadi unggal, enggai nyadi. Au mah. Tang aku enda ngasuh dimunuh nya, nya nadai sangkut paut. Au mah unggal. Ti iya nadai sangkut paut, nya mah aku madah tadi. Utai ke besangkut paut dalam pengidup dalam ke bebunuh tu si sangkuh nya. Nya ke dipinta aku. Nadai minta mayuh, ku Unggal. Ari penatai demalam kami nadai minta nama-nama, enda minta ai, enda minta asi. Nadai utai dipinta kami Unggal. Nya babi enggau manuk dileka kami pia aja enda meh kami makai nya Unggal, agi meruan nya. Pia ku Janan nunjuk ke babi. Amat nadai dibai sida iya menyadi. Semina manuk labang. Huh? Ketikau ke Bujang Lang ke atas nya tekereja ke nyambar menawa lelang. Nya alai ninga ke munyi nya enda nyadi janan tadi ka manchak indang tauka Bujang Gendang ke dipuchuk pulur. Amat nama ga bunuh ke orang ke mabuk datas nyin. Kapa enda idup ngemai berita ila. Enda menyadi. Ha. Nya alai ninga ke bejaku munyi nya, nya mentis madah, Au enggau ditu di dulu, ku ngambi. Nya lapa. Dalam pemintar di bisi medi dadak. Enda senurut di diatu. Nya. Huh. Ada tama ke bilik dentis kenu ko ensera. Nya alai tama ke bilik iya merening. Ba entang tiang tengah. Laban sangkuh nya ke tanda iya ke nyadi bujang berani kala bedengah tuai deh ke benama Unsa. Nadai kala dansah iya sangkuh nya agi dikesayau ke iya puluh taun udah enda tau dansah ngapa. Nya meh sangkuh nya tadi tada deludah iya sangkuh nya ngena penemu. Bayak ke aku tauka iya. Ti kena mata sangkuh tu sigi parai. Nadai ampun. Pia ku jaku nya tadi sumpah ida sampi ba mata sangkuh. Debai iya menyadi. Enda bula. Debai sangkuh tadi nya melebuh maya ke mansa lesung. Tar tanggung iya lesung baya, baya berap lesung nya tadi. Dia lesung debai iya ke tanju lalu ditungkup ke iya. Nya alai sangkuh tadi dari rentak ke ba burit lesung nya lekat meh sangkuh nya ba entang lesung. Sepengudah iya ke ngentak ke sangkuh tadi ba lesung dia dejanan huh alu bejaku tu maya iya unggal. Nyamai aku begerah, nyamai aku bepadah laban aku enggai mungkal dulu ngena chara enchuri. Bah, diatu enggal, pia ku jaku. Nya mejanan lalu nyintak duku keling. Sintak iya dinga da bekeberai wai. Labuh leka ujan. Ari langit tinggi nadai guntur nadai kilat nadai kudi. Lebuh maya ke nyintak duku nya. Ya. Huh. Akai dai. Nya alai anang enda betemu enggau aku menyadi ba tusun ke pengujung iya nya tusun ke 25 nangkan ke tu. Enggau tu aku meri terima kasih ngagai bala kita ke semampai nyukung aku ngena nama-nama chara enda skip iklan tauka utai bukai menyadi au. Nya alai enti kita ka ke aku nganjung malam tu aha pening-pening baru ang komen nya dia. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku menyadi au. Terima kasih semua mupuk aku.